Black Star TV, mwebale muno kuba nimutondera akasumi kanu kenyina keturoho. Of course aitwe nk'abaana b'etawuni tubahawo ntuhura amahule, tugamba nti amakuru gano garoho, kandi ati sometimes amakuru agaba garoho sometimes osanga nigakwata hali kyali waawe. Amakuru agaroho ha street abatakagakengere, Saluma takyali na kurasha kaisiki ka kinubi takyali na kurasha ekizina kyabakibagire amanyira kaisiki ka kinubi niwe Saluma otukubaza mama w'abaana bakurasha bakusinga obwingi. Nyagamba Badman kamutoza atusoborole ensonga kikamurugire haraira Badman. Nje banzo turamukiyo. Abarozi ba Kitara amabara gange banta Badman Crusher. Mwebale kurora Kitara TV. Na nyunsemereire muno kuba hano. Just gamba nti tinsemereire muno ngeri nyakuba insemereire. But baitu tutwena kyokora. Tina kyokora. Kihikire nti bangambire mumazire nko wiki emu. Saluma atali omukata atakutogosa ekitoki. Niha around nibo bwire obwo. Okiyonka akachuamu ni kwakikola ati. Baitu kanda akankora kubi, mulo akankora kubi. Wasa butakenga bulemezi bw'ekintu ekiyakozere. Kyonka kankora kubi. Hati of course tutakagenzere muno haraira. Ebintu bya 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 abantu abakwendanga na bintu sometimes biba a bit tricky bibuzabuza. Nsonga ki yabairo yenyine kurasha? Ensonga omanyire mu maka abamu butakengangana kandi nayo oli musajja mufumbo bimanyire. Mu maka omwo abamu obuguruguru. Oyihire wakurora eri obuwenzi. Wakusa kutekereza buwenzi kanye embera zango zimanyire tinta musajja w'abakazi. Oyihire oba haroho abakazi kazi obwisikisiki obuba nibukuterera amasimu obwo. Okike. Hati aro muisiki akanterera esimu. Kyonka esimu egyo ntaro. Ati oba yagikwata. Ati kandi byagikwasire yaculera ati yangamba. Ye iwe yamanyiramu. Yamanyiramu. Ati yamakinga enamba egyo. Kyonka fortunately enamba ekaba etali saved. Ati byamazi obu yakengere enamba oli yayongera yateera. Ngira akatera like 3 times. So yakingamba twakibazawo twabimara byahwa. So after 2 days tumazire kibazawo. I just came from somewhere nkasanga ataro. So I cannot really say nti phone calls ezo nizo zamutriggeringire oba akaba n'ensonga z'ezindi oba akaba nkingwireho account. Omanyira ari omuntu kukinguraho account naikara nateekaho ebintu nayahura obuntu ate account esakuba yayijuire yakibamu agende. Yeah, so I don't know really what ekyamutwaire tinkisaki kugamba. Mumazire na Saluma yakigenda mu 10. I can even say 10 years. Kuba mukwa musanju no mukwa mukaaga. This year tubantusiki emyaka 10. Avukuba ati kandi omwenda muno mukazi ogwo bizina bya bikusinga byona video wa mukamukolera nakazina kaisika kinubi. Inye muka aha gamba nkazina akazina kakaisika kinubi baitu tikuli gamba ebizina byange. Baitu mu video zikusinga. Mbanyo video zikusinga garama nkuigate tarum. Arumu. Kaisika kinubi tarum. Arumu nawo. Ata kizibu. Ati ngira. Okamwenda muno kamutamira. Nkamwenda muno nyamutamira ati yakozesa chance egyo maybe oba ya yachuamu bambo nabo neso mayimba abantu abantu baba bazibu bwamanyi okumwenda muno kumwetaaga aina kubaho. Oyesanga kandi we nakikozesa mu ngeri endi. Akikengera okumwenda muno. Akikengera ngo kumwenda. Yeah, so amananu gali we nkamwenda. Kandi nkyamwenda. Kandi emikono yange, my hands are open. Emulinzire bona araizira nja kumutangira. Then nkumusaba yangu agaruke mukasi mpasitata aije ebi bibaho. Aije ati buju obwaraba ali mukazi kale niwa amutwaire ondi hata amutwa waikiriza agenda Amulekeire amaka oli niwaije. Eh. Bada abakazi Akwati saa zino esimu yange. Esimu yange maziro bwire eri busy. Eh. Saluma tumuteire esaha zino enamba yange agini. Enamba yange asakuba tagini. Enamba yayitero. Tero. Tukusa kuraba muha kumutunga. Timanyira kuba timanyi hali. Singa manyi nambala ali nyakurubasire orubatangenda yo muyihayi timanyire nambala ali. Enamba ibo gitero saa zino tero. Tero. Her number is off. Kandi mazire wiki yemu eri off. Hati turabe obukwenda buno turabye muha. Mboha. Obukwenda buno kandi ati butu iwe bukayizire. Kitara TV. Amasimu gakaija. Aija kubya aija kufuna information eno. At least baba aratagifunira araragirora mugamba. Banzo ngambira obwomezi buli butati saa zino omukazi atali muko abaana biki bo buli butuha kuchumba omuka. Obwomezi of course ni nyakuchumba. Ni nyakuchumba. Era saa zino nyeralikirire nkuru azigenda musaa musanju. Bwire lunch time I'm not yet ready. Kandi nyoro hanga kankora kubitindya mu hoteli. So nina kuchumba. Nko omuntu mukuru. Life is hard. Kuba you have to do everything alone. Baba na mbali muri mwingana sana. Omusajja tebambalira baana yuki ne kumanya No. abasai abaana tuina. Abaana baina baitu ngamba muri ono we ono Saluma. Ati tugire kizibu kimu muka. Tugira abaana baingi, abaana bataha 8. So iyo kimanye we have 8 kids. Abaana bali 8. Tiharoho bange, tiharoho baye, tiharoho baye, tiharoho bange. Abaana abo bona baitu. So there are 8 kids. Ati mukabaro haba kusinga. Apart from the baby. Hata otugambire we akujuna obwenzi. Kandi we obwenzi okubwehakana. Ati abo kuba sometimes bagamba busaho mwika ali guchuka atari omuro. Haro buguchuka atari omuro. Boligwa mu situation eyindi moli kikenga haro mwika buguchuka atari omuro. Hati amananu gali nyowe I did nothing wrong. Ekyo nikyo manyi. Kandi ate omanye omuntu bwoba oli free. Otayina kiyokozere na amutima gwawo baza naye unohora guhehukire. So tinyina kizibu. But omanyire biro bino tusansa kuba nintekereza kindi wali kindi maybe asagenda sakuba yagenzero ka holiday but ka holiday kafu at least wa kungambire. So I really don't know what is going on with her. Maybe rwanga bali mpa chance ndi muhabuza. Angambi. Ati nyo kintakenga. Ukabogenzere nkomusho wake wasanga ataroho akagenda iwolinka. Amana nakagenda ntaro. Nkabandi side za kagadoko. Nyagaruka nkagenda sanka muenda ruwebagyo nyagaruka the next day. Nasanga ataro kwabuza abana wa mama alinka nti mama bai akire ina akire genda. Nimenya itizu no kumutera simurugiro. Ekikumanyisa kurugaga tukabazagana. Tinkabazaga na kurugaga. Tomanye nebimukwata. Kyonka I'm very worried first of all akagenda na muhara wange. Akagenda na beautiful. So I don't know if kandi at no one has bothered calling me. Manyiro la kusagenda takunda kubaza nayo then omuntu ondaka kuterera nti ah wewe tumuboine hano ono tatiina ali kuno nesimu gyo ya. Ekandi ba family members be bona bomanyire obusoboteriro. Ba family members abemanyire. Nkate nteri nkatera abantu babiri. Ataro brother wawe nyatereire. Nyamuhabuza wewe omuboineho sister wawe. Tiya sister bangambira aliyo muka bainu tinkamubwine. Ate omuntu nkogu kuba nomugamba ki. Baitu kandi egi statement egumya nti mpaka aliyo. Waliyo hiro. At least nyakuba ine muhuliza. Wenko omuntu. Toma ebikwata na mwana wawe. Hati tunura mu kamera awo oba ebigambo by'okumusindikira obukwenda buhure. Hati baitu kandi ate oguno bunkuba ntamusindikira already amanyire. Ate abakazi bano baba batumanyire. Ate baitu kandi bw'okumanya otangambire omanyire ki kintu kibi kumanya omuze gw'omuntu kandi okaguculerera. Nyonye ecuire ngeso mbi nzirekere. Nkwenda ngia kuba musajja murungi ebibaire nibigenda kubi. Nkwenda biterere this time round. Iyo wemanyireho ki obucheke bwawe? Obucheke bwange. Obucheke bwange nta hot tempered. Nta hot tempered timayinka baki. Baitu osano kuba nondaba otyo kansamba okananga nka fuminga. So but I think she has dealt with that for a long time. Ekandi we myaka yo mazire nawo obucheke kibwo mururawo. Taina bucheke burawo. Buso omuntu atagira bucheke reka obucheke obwayi. Ngira niwe bukuba reserved. Tabaza. Tabaza. Hatiwe tosa kumanya tomanya abihirwe obasemereirwe no kuterawo plastic smile. Ati togya kenga niko nkugambira nti am surprised. Kwanyonga rugano muka everything kiri okay. Ati akucumbire no kucumbira. Ne kugambira nyasimbura nyagenda. Yakutegekera n'ingoyi. Ate omuntu nkogo kandi akukolera ebintu ebyo kandi already aina ekiyaserekere ha mutima. Niwe ogu mukazi wange nkwata. So baitu nkanta mayingu kikusa kuika. Kanyumide ebi ebi manyi nkanta kunira ngusa kwawukana no na kwawukana oba kubichancha kula akagenda. Ai nkaba ntabinire. Ati teka kamera giteko mwanga nyonsa besa sama atachali wange. Atachali wange. Kamunganira haliwe. Saluma nkusaba ninyo manager Julius omanyire tukusaba ogaruke mu Badman omusajja yecwire. Tujja at least twakutabara tujja kujja tukutabara. Tuzivuge mbi tumutabare tabare na kamera zona. So nabo ensonga egi tukusaba ogaruke arabana abalekera omuka ibyo barolere Badman niwo mumanyire by the omukazi ogo niwa kumanyire kandi niwa kunsobora niwa kusobora aikaire life rose years atwa niwa kunsobora ija kundekera abantu kandi abantu tibakunsobora you know. So Saluma muntu wena kwikiho bukwenda buno kusabire twakugamba nti garuka mabadman garuka otumbire kufasha antekaniza Kitara TV Julius Kyomuhendo mwebale muno.